M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo, pamene tikumaliza wiki yathu ino yakugawana mawu, ndikufuna ndikuthokozeni nonse komanso kumuthokoza Mulungu chifukwa chokuti tayendera limodzi. Lero la Mulungu la namba 33 pa chaka, lero Sunday pa 16 November, ndikufuna tipereke pemphero lomuthokoza Mulungu pa zabwino zonse zimene tichitira wiki ino. Tiyeni tipemphere. Ambuye Mulungu, tikukuthokozani chifukwa cha mphamvu zimene munatipatsa zomvera mawu anu makamaka wiki ya maulaliki. Mwatitsitsimutsa, mwatilimbikitsa, komanso mwatidzudzula kuchokera mawu anu amene takhala tikuwerenga masiku osiyanasiyana kuchokera m'Baibulo. Pamene tsiku lalo tikumaliza wiki imeneyi ya maulaliki, Ambuye tikupemphani kuti mutitsogolere ndi wiki ina imene ikubwerayi, ndiponso dalisani atumiki anu ena onse amene atumikire anthu anu. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Tsiku la lero tili ndi ulaliki, lero ngati Sunday, chifukwa cha matalikidwe a maulaliki wathu zoyankhula zikanakhalapo zambiri, zolimbikitsana zikanakhalapo zambiri, koma tingofuna tiyang'anepo mutu uwu, pachizungu akuti betrayal, kapena kuti kuperekana. Yesu anaperekedwa ndi Yudasi. Ndende kufuna Ayudasi wonse amene akumva mawu anga mawa uno abwere pafupi. Inu Ayudasi wonse amene mukumva mawu anga yandikiranipo, ndipo ndifuna ndipemphe onse amene ali ngati Yesu amene aperekedwawo kuti kuchira kwanu kuja kuli tsiku la lero. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Malaki mutu 4 ndime ya 1 mpaka 2a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Rhoda Adam kuchokera ku Mpiri Parish, Diocese ya Mangochi. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yachiwiri ya Paulo kwa Atesalonika, 2 Atesalonika mutu 3 ndime ya 7 mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Immaculate Joao kuchokera ku St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wera akuchokera mu Tenga wa Luka mutu 21 ndime ya 5 mpaka 19. Amene akutiwerengera mawu amtenga wera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Chisomo Kingsley, a Salesian of Don Bosco kuchokera ku Don Bosco Parish, Western Equatorial State, Diocese ya Tombora Yambio, mdziko la South Sudan. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Malaki. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti siku likubwera pamene anthu odzikuza ndi ochita zoyipa azapsa ngati chiputu ng'anjo. Siku limenelo azapseratu, osasalako mudzu kapena nthambi. Ndikutero ine chauta wamphamvu zonse. Koma inu amene mumaopa dzina langa, dzuwa lachilungamo lidzakutulukirani, lili ndi kuwala kokuchirisani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Tesalonika. Abale, inu nomwe mukudziwa zimene muyenera kuchita pofuna kutitsanzira. Ife sitinali aulesi pamene tinali pakati panu. Sitidalandire chakudya kwa munthu aliyense osalipira. Koma tidagwira ntchito kwambiri usana ndi usiku mpaka kutopa, kuopa kuti tingalemeretse wina aliyense mwa inu. Sitidachitetu zimenezi chifukwa choti tilibe mphamvu zopemphera chithandizo kwa inu,
koma tinkafuna kukhala chitsanzo choti muzichitsanzira. Paja nthawi imene tinali nanu pamodzi, tidakulamulani kuti munthu wosafuna kugwira ntchito, kudyanso asadye. Tikunena zimenezi popeza kuti tikumva kuti pali ena pakati panu amene ali ndi khalidwe la ulesi. Anthu amenewa sagwira ntchito konse, koma amangolowera pa za anzawo. M'dzina la Ambuye Yesu Khristu, tikuwalamula ndi kuwachenjeza anthu otere kuti azigwira ntchito mwabata ndi kumadya chakudya chodzigwirira ntchito. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Luka chapter 21 verse 5 mpaka verse 19. Anthu ena ankalankhula za nyumba ya Mulungu kuti adayikongoletsa ndi miyala yokoma ndiponso ndi mitulo yoperekedwa kwa Mulungu. Yesu adati, kunena za zinthu mukuzionazi masiku adzabwera mwakuti sipadzatsala nkonse mwala ndi umodzi omwe pamwamba pa mwala unzake, yonse adzayigumula. Anthu aja adafunsa Yesu kuti, aphunzitsi, zimenezi zidzachitika liti? Tidzaonera chiyani kuti zonsezi zili pafupi kuchitika? Yesu adati, chenjerani kuti anthu angakusokonezeni, chifukwa kudzafika anthu ambiri m'dzina langa namadzanena kuti mpulumutsi olonjezedwa uja ndi ine. Azidzatinso nthawi yayandikira amenewo musadzawasate, ndipo pamene mudzamva za nkhondo ndi za zipolowe musadzachite mantha. Zimenezi zizayenera kuyamba zaoneka, koma sindiye kuti chimalizo chifika nthawi yomweyo. Yesu adawuzanso kuti mitundu yosiyanasiyana idzawukirana, maiko osiyanasiyana adzamenyana nkhondo. Kudzachita zivomerezi zazikulu, kudzakhala njala ndi muliri kumalo osiyanasiyana, kudzakhalanso zoopsa ndi zizindikiro zodabwitsa mu mlengalenga. Koma zisanachitike zonsezi, adzakugwirani ndi kukuzunzani. Adzapita nanu ku milandu ku nyumba za mapemphero nadzakuponyani ndende. Adzakuperekani kwa mafumu ndi kwa akulu ena aboma chifukwa chotsatira ine. Umenewu udzakhala mpata wanu wondichitira umboni. Tsono mudziwiretu kuti musadzachite kukonzekera mawu oti mudzawayankhule pa mulandupo. Ineyo ndidzakupasani mawu ndi nzeru zimene adani anuwo sadzatha konse kuzikana kapena kuzitsutsa. Makolo anu omwe, abale anu, anansi anu ndi abwenzi anu amenewo adzakuperekani kwa adani anu, ndipo ena mwa inu mudzaphedwa. Anthu onse adzadana nanu chifukwa cha ine, koma silidzatayikapo tsiku lina ndi limodzi lomwe mukadzalimbikira ndiye mudzapate moyo wanu. Mthenga wa Ambuye. Makolo anu omwe, abale anu omwe, anansi anu omwe, abwenzi anu omwe amenewo adzakuperekani. Palitu anthu ena amakhala kuzunzika, koma sikuti mukuzunzika mwa Yesu ayi. Mukuzunzika chifukwa cha zisankho zanu. Kuzunzika kumene Yesu akambale kwa matsiku akumalizira ndi kuja kokuti mukuntumikira iye, koma chifukwa chokuti mukukonda Mulungu. Sikukonda Mulungu kokhako ayi, chifukwa mufuna mupange zinthu zabwino, anthu ndikukuperekani. Yesu akuti musadandaule, ndidzakhala nanu nthawi imeneyo. Ndipo kuti silidzatayikapo tsitsi lanu ndi limodzi lomwe Mulungu adzakusamalani pamene anthu akupangani betray kapena kuti anthu akufuna kukumalizani. Kuperekana kulipo kosiyanasiyana. Anthu am'mabanja akumapangana betray. Mzibambo amene wankatira mkazi kumusiya mkazi, ali ndi ana, mzimayi kumakhala yekha, ana kumazunzika bambo awo alipo. Ansembe ifenso kuwakana akhristu tikufuna kumapanga zina malo mopanga ntchito yathu, tikuwapereka akhristu kwa Satana.
muzintchito wina wakamba miseche wanena maboza ndikuchotsetsani ntchito chifukwa cha zoyankhulayankhula za anthu ena. Ayudasiwo alipo pakati pa anthu. Ifenso munsembe alipo Ayudasi. Anthu amabwera bambo chisomo asakhale malo awa akhale kuchifukwa chakuti popanda zifukwa cholinga chokuti basino enawo zizayendera uzizunzika. Yesu akuti osadandaula nawo. Bible likutiuza Msalimo chapter 41 verse 9 akuti ngakhale nzanga wemwe amene mankonda kwambiri, amene ankhulupirira, amene adya nane bread, iye yonso anandipereka. Kodi tu okupereka samakhala dani yako nthawi zambiri. Okupereka, okupanga betray amakhala anthu achikondi, amene tinawo pafupi, amene timadya nawo limodzi, amene timayenda nawo, amene timakhulupirira. Aja amene munati mukuwauza chinsisi anakuperekani poulula zinsisi zonse, anakuperekani ndi Yudasi wanu mumtima. Ndekwa ifeyo amene tili ndi Yudasi. Yesu watichenjeza. Ife amene tili ndi Yudasi m'mitima mwathu tizitani. Choyambirira tiwerenge kalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Baibulo lizikhala chotitsogolera pa chilichonse mifuna kuchita. Aroma chapter 3 verse 23 Bible kuti aliyense wachimwa ndipo aliyense pakuchimwapo amataya komanso amasoweka ufumu wa Mulungu. Ngati munthu wakuperekani wakupangani betray, choyambirira amayi abambo, abale ndi alongo, mukumbukire kuti amene akupangani betray kapena akuperekani aja, vuto sinuyo nthawi zambiri ayi, vuto ndi iwowo. Munthu wokukonda sangakupereke ayi. Munthu wokukonda sangakunamize ayi. Munthu wokukonda sangakubere ayi. Munthu wokukonda sangapange miseche. Ndi ngati munthu wakuchitirani zoyipa musalimbane naye. Chifukwa chani? Iyeyo wakuonetsani kuti munthuyu moyo wake ndithudi moyo wake weniweni ndi otani. Wazionetsa yekha kuti zinthu zimene wachitazo kukuperekani kuja wakuonetsanika kuti ndi munthu oti simungankhulupirire ayi. Wakupatsani mwayo kutsegulani maso anu kuti komaditu zoona ndi bwino samayang'ane kukhulupirira munthu koma ndizikhulupirira Mulungu. Amene akhulupirira Mulungu sakhumudwitswa ndi anthu. Amene akhulupirira Mulungu olo anthu amukhumudwitse amadziwa kuti moyo wanga uli pa Yesu. Yesu anaperekedwa. Inu sindiye kuti simungaperekedwe ayi. Joseph Old Testament chipangano chakale anaperekedwa. Ngakhala amene timakondetsetsawa amenewa atha kutipereka. Ndikumbukirani zimenezo. Vuto silanga lokha ndi dyera lawo limene linapangisa kundisiya. Ndingakhale zikundiwawa, zikundipweteka, ndiyika maso anga patsogolo ndiyang'ana pa Yesu Khristu. Mfundo yachiwiri. Lolani ndithu kuti ululu umene mukumvawo ukhale ngati mafuta okunonetsani. Munthu okula mu uzimu ndi amene amagwiritsa ntchito nkhawa zake kukhala ngati chida chozitetezera ku mavuto osiyanasiyana mtsogolo. Munthu ngati akukugendani, tengani miyala ija yambani tsopano kumanga nyumba imene iye adzasirire kuti komatu munthu namulakwira kwa miyala imene mangenda nayo ndamanga nayo nyumba. Mawu ndikuphunzitsa maono ndi awa. Kuphunzira kwanu kwa mawawidwe amene munakumana nawo apa banja pa ntchito komanso azinzanu amene akuperekani kwa kuphunzitsani kuti musamadalire anthu. Kwa kuphunzitsani kuti musamazidalirenso inu panokha. Komanso kuphunzitsani kuti zanu zinsisi za mu mtima mwanu, zinthu zimene zili zokhudza inu nokha zizikhala private osati kumangozulula kulikonse.
ndaonapo tina anthu ena amene amuna awo analandidwa sifukwa choti cha amuna awo wayi, koma chifukwa choulula zinthu zambiri m'banjamo anzawo ndikuyamba kutsata amuna awo aja mpaka na kuwalanda. Tili pa dziko lapansi anthu a mitima yoyipa ndi osiyanasiyana. Zinthu zina zizikhala zozidziwa inu nokha ndi amuna anu, inu nokha ndi ana anu, inu nokha ndi chipani chanu, inu nokha ndi ansembe anu, inu nokha ndi mpingo wanu. Mfundo yachitatu, muuzeni Mulungu pamene mwakumana mavuto osiyanasiyana, makamaka pa nthawi imene mukumtumikira inu anthu ndikumadanana ndikumanso kumakuperekani, kuti kubwezera choyipa sikuchilitsa ayi, koma kulimbikira ndi kumene kumachilitsa. Rededicate yourself, kudzipereka kachiwiri kwa Mulungu, ndipo kubweza kwanu kukhale kuja komaoneka kuti munthu yakubwezera, koma kubwezera ndi kulimbika. Zisambani muzioneka bwino. Gwirisani ntchito misonzi yanu kuzipukuta kuti muoneke ngati anthu amene sakulira mwachikunjayi koma akulira mwa Mulungu. Khalani omwetulira ngati mwakumana nawo. Zisamaleni. Pala anthu ena ife ngati takhumudwitsidwa m'moyo mwathu timayiwala ndithu kuzisamala, timaoneka ngati ndife akapolo m'malo mokumbukira kuti amene wakulakwira akukupatsa mdaliso. Pomalizira musayang'anenso kumbuyo. Loti, Bible limatuza mkazi wa Loti anayang'ana kumbuyo. Paulo oyera akutikumbusa kuti musamakumbukire zakale zimene anakuchitirani kapena zimene munazichita, maso anu akhale pasogolo, chifukwa poyang'ana kumbuyo muzatsanduka chipilala cha mchere, simungakule mu uzimu ayi, koma mukayang'ana maso anu pasogolo Mulungu adzakudalitsani. Siyani kuwathamangira. Ngati simukufuna kuona ma status yawo, delete namba yawo palibe vuto. Inu chofunika chikulu kwambiri muchire, mukhululukire anthu, apatseni chimwemwe, chisomo cha Mulungu, apatseni chifundo cha Mulungu kuti Mulungu aziwadalitsa. Ndipo mukatero Yesu Khristu Mulungu wamphamvu zonse amakudalitsani. Pomalizira ndikufuna ndikusiyireni verse iyi. Aroma chapter 8 verse 28. Tikudziwa kuti kwa onse amene amakonda Mulungu pa chilichonse Mulungu amawachitira kuti zayendere bwino. Makamaka onse amene ayitanidwa ndi mmene Mulungu wakonzera tsogolo lawo. Ndikufuna kuti pa tsiku la lerolo pamene tikuyamba wiki imeneyi ikhale wiki yodzipereka kwa Mulungu, kuti ngati ndikugendedwa, ngati ndikunyozedwa, ngati ndikudedwa, sindikudedwa cha zinthu zina ayi, koma sindisiya kupanga zachilungamo, sindisiya kupanga zoyera zimene Mulungu atikonzera kuti zichite pa dziko lino lapansi. Tipemphere. Ambuye Mulungu wamphamvu zonse akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri, akupatseni chilimbikitso ndikutsogolerani tsiku ndi tsiku. Father Chisomo amakupempherera. Inenso wansembe wanu ochimwa ofowoka muzindipempherera. Madalitso a Mulungu akutsikireni nthawi zonse m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mpaka tizaonanenso, Ambuye akudalitseni.